Hello, dam kim maw? Tuni a kong gen ding pen nam nih, Facebook ah online i tut ciangin mei eng a khak dan le Facebook ah video le man i ten ciangin a siang sitset ding a, auto a Facebook te hong bawlsak ding a, tua a bawl dan tawh nam nih hong gen ning maw? A theisa ten pen en se kei un la, a thei nai lo te a ding maw? Panpah ni le, hih thaltang muk tawh ka kawkkawk nate maw, na mek a ding uh. Nambat khat i Facebook a lut pah ni, nambat khat, gual thum omna maw, hih lai gual thum omna, taklam ah a tung pen gual thum omna mek ding. Nihna ah tawm kai to ding na mek khit ciang, tawm kai to le cin ciah. Hih lai ah setting and privacy a cihna. Setting and privacy a cihna mek ding. Setting and privacy na mek khit ciang, hih lai ah a buak bilbul settings a cihna mek kik leuleu ding. Deng a setting pen na mek khit ciang tawm kai to ding. Tawm kai to, tawm kai to. Kai to, kai to. Kai to. Kai to la ci ciah hih lai ah active status a cih hong om ding. Active status a cihna tua pen mek ding. Tua na mek khit ciang hih pen a kihong ahih ciangin na khak nop le hih pen hih a off mek, hih lai mek, hih a eng pen mek ding. Hih eng pen mek ding, khak ding maw. Hih pen hon a kihong lai ciangin kikhak nai lo ciah eng maw. Ahih ciah khak ding. Hih na khak ciang ciah off a cihna mek ding, hih mun maw, hih mun mek ding. Tuan Facebook pan kikhak ta. Ai a man nai lo, kicing nai lo. Hih na Messenger a lut kik ding maw, hih na man, ya, Messenger a hih lai a lut kik ding maw, hih teng ah. Messenger a lut. Messenger a lut khit ciang, hih Facebook ah ken friends khat zong om lo maw. Tua Facebook a khak dan kong hilh ngen kong ka bawl nading a, a kong khat a kibawl kong maw, ken a friend khat zong nei lo, hih ciang mi om lo maw, ya. Ya, Messenger na lut khit ciang, hih na profile, na profile tawh mek ding, omna mek ding. Tua khit ciang hih lai ah kihong lai maw. Hih pan khak ta ding tua. Online i kah ciangin mei tang zel pen khak nuam ta ahih ciangin hih ah, hih active status ci ah eng kiukiu ding maw. Tua khak nuam ta ahih ciangin hih active status cihna mek ding. Na mek khit ciang hih lai ah show when you're active a cihna hih mun. Hih zaw khak leuleu ding, hih a bawm zaw mek ding, hih a bawk zaw mek le ci. Ya, a nuai ah, off a cih hong suak leuleu ding, hih off pen mek ding maw, hih off mek, hih off pen mek le ci, online ah na om lam, na kah lam kuaman thei nawn lo ding, na mei eng zong tang nawn lo ding maw. Tun tua khit ciang a nam khat, a nam khat pan kik leuleu ding. A nam a nihna, Facebook ah video na ten ciang, video khawng man khawng na ten ciangin HD ah hong bawlsak ding maw, HD a siang sitset ding a. Tua ei setting a bawl kikna maw. Video ei zong, man ei zong na ten ciangin a siang selsal ding a. Facebook pan hong bawlsak ding a, tua pen setting bawlna maw. Tua zaw pan kik leuleu ni. Nambat khat Facebook mah mek kik ding. Nihna hih gual thumna mah mek maw, gual thumna mah mek kik ding. A thumna kai to ding tawm, kai suk kai to. Ya, setting and privacy, ya, thaltang tawh ka kawkkawk na teng maw. Setting and privacy mah mek kik leuleu ding. Setting and privacy na mek khit ciang, setting a cihna mek ding. Setting a cihna mek kik. Setting na mek khit ciang tawm kai to ding ya. Kai to. Ya, maw ta. Media and contact ci maw. Ya, na mun ah ya, hih setting bang om bilbul ya. Media and contact a cihna mek ding. Hih lai ah i hon dingte hih lai ah, lai ah a kikhakte hong ding hi ta. Ya, upload photo in HD ci maw. Upload photo in HD. Your photo will be uploaded in standard quality ci. Man khawng, man i ten ciangin a quality sang ding a, a siang selsal ding HD a, a lang selsal ding a i deih leh hih hong ding maw, hih mun hih. Thalkau tawh kong khakna. Hih pen kikhak lai cia hong ding maw. Man hong ta maw tun. Man na ten cia siang ding zaw hong ta. A nihna, upload video in HD ci di. Upload video in HD. Your videos will be upload in standard quality ci. Tua ding a hih mun hong leuleu ding maw. Tua mun tuate na hon khit ciang en keu khat zong ngen kik ning ei. Upload photo in HD, na mante, na mante a dangte zong hong siang zaw ding maw. Nihna upload your video in HD ci, na video tente a siang zaw ding. Hi ve hong ta maw. Nte na hon ciang na video te na hi zong na mante te hi zong hong siang suah zaw deuh ding, HD a hong kilang selsal zaw deuh ding maw. Tua dan hi. A dangte a zah, setting tampi tam la dangte, zing lam khawng ah gen kik ni o. Na tel lo a om leh hong dong kik vo, comment ah hong dong uh lo. Video hong dong nong etsak uh a lungdam hi.